Owayesakuba nguMongameli weli Umnumzana Thabo Mbeki uthi ilizwekazi eAfrika malingabulibali ubunzima obuthwelwe ngamanina asePalestina. Umnumzana Mbeki ukuthethe kumsitho wokuqaphela usuku lwamanina kwihlabathi noluzakubhiyozelwa ngomso iInternational Women's Day. Thabo Mbeki Foundation ibe inxalenye yomsitho wandulela usuku lokubhiyozela usuku lwamanina kwihlabathi ngomso. Amanina kwindawo ezahlukeneyo abonakalise uvelwano ngakwamanye amanina kumbindi impuma najongene nobunzima. This is Zainab, a 16-year-old girl who comes to see me for her depression. Zainab was born in a car at a checkpoint. The father tried to get out of the village to drive his wife, who was in labor, but they were stopped. They were not allowed to go to the hospital. Kuchanje ilizwe laseMelika liphakamise isicwangciso esawuzisa uxolo kodwa sakhatywa loninzi kumbindi impuma. Ilizwe lakwaIsrayeli lilo elisamkeleyo sisicwangciso. Owayesakuba nguMongameli weli Umnumzana Thabo Mbeki nokwayingqonyela kwidyunivesithi yeli-UNISA ukhumbuze ilizwekazi eAfrika ngesibophelelo elasenzayo sokuxhasa ilizwe lasePalestina. We have a continuing obligation. I'm talking about us as South Africans. A continuing obligation to continue to struggle in support, in solidarity with the people of Palestine. Ngomso onke amazwe ngamalungu esizwe ezimanyene aza kuba inxalenye yokubhiyozela olu suku.